بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Maremu, na ɲillere ni kataxina xa kuɲi ti silamaxun kuɲinde. Aywa, o du ten palle na do xali hatun ka banna ŋa na tige na jopata toxo ŋa na kisedo neman po gabe mura maxa. A ga na ɲaana xay fare senne ke kamma. Aywa, o ti wujuni wurun xisa a do wuru bane. O ga ɲogere warana xobe. Kitaba gumenti a ti biranbe i go ngira ire ɲaxare ke xiri. Ne ɲaxare liyen palle. A ga ti habara ŋani. A ga ti kini a ri xiri kati sere ɲayis. Sere kebe a ragi yani. Habe ga ti ken xani koxay. A ga tara ke hune be hay ke. A ga tara ke hune be hay ke. Ke ti hune a ti keni sere ɲayi. Keni tunkaɲi kulle mene keni tuwana ɲayi. Haben kabako. A ti a ra ken tu kamoxo. A ga ra tu moxo be. A ra ken kona dangani. Ken palle ma haben ga tirindini gelli tuwaxu be ga maxa. A ra ka ke sagani moxo noxo may megera ko moxo be. A na ke bogo wida ke yille di na sagi moxondi. I na ɲa du dangani ministriya. Bawri ministre a yina da duna kapalle magi demana gollunga. Nde ɲaxarenti a ti haba dangani a ti ke i dunga ti migiri ket fillani rande bere. A ra lobo yogo wutu na kore yogo kutu. A gari kore ke kutu a da nonu la noxondi na sahandun ca. Komi ga tini kubenu dangana xo xatime. A ra sahandi manu yogonu saha. Hoyi ke noxo kedi. Aywa na toxo yogonu saha. Na digame yogo ko. A tara digame yogo ko. A noxo kedi. A gara digame yogo ko a noxo kedi. A tanga sedne hibe. Ti hoyi go xosantari xoroyi maxa kom paleke noxondi. A ga bere no kamundo ɲiɲen naxa. Jinna ɲaɲi. Ŋeri moxo bure woyi. Aywa, a ga ali hada bedi. A da kenko. A yaxo ku filli. A wa dandanga ko yimbe moxo. A ti kuncu i kenu. I gara ŋeri kenu, ŋeri moxo kebedi. A gere ke, a gere, i gere ŋeri ke ŋari haladi. Yaxare ke, kengeni tunka ɲogo kere me kebe geri nonen kutu. A ga mulla na hune ke sagi moxondi. A ta dangani jinna ke dangani. A ti bismillah ntanda yere. Tare xan tanda ngani yere. Jinna ke ta dangani. A yille du illa na dunya jerente, a ɲa yaxun kana xo jerente. A ti yaxare ke dangani. A ti jambante ke. A ti layidu xanne be geɲo do menaxa. An petangira layidu xanne an gara boroto ba. Na ɲi xa, o da maserti ke kamma. Yaxarne ke ti a dangani. A ti konda an da ke layidu xannan do kona ken citi. Layidu xannen tandin kenaxa. A ti a jerintan ma ke, a xosanti raqqen ŋuɲi. Nanti xomi wa yaxarne ke tonno. A gari kende beri, yaxarne ke xara inte go wutu. A gari inte ke wutu, na inte ke yonko yonko moxo yi godi. Inte ke xusa yille na ɲa xo kafa moxo. A ra jerente ke lipate. Jinna ke ga dunya xo jerente. Yaxarne ke xara ka inte ŋutu na inte ke yilla xo kafa moxo. Na jerente ke lipate a ra kutu hilloy. A ga ra kutu hilloy, a ta yinko la, ken xusanta ɲaxa ɲanto moxo. A ga ɲaxo ɲanto moxo ŋa, a ti wa gorono kati lemine ke, yaxanne ke, yaxanne ke xa da du yilla, na dunya samaxe ŋa, samandinkay. A ga ra dunya xo, a ga ra dunya samandinka ŋa, nan goro, nan ti wa xenni ɲanto ke, a do ɲanto ke gaja. Jinna ke wa ɲanton cigira, xo ɲanto moxo, lemine ke xa a xatu do yilla xo samamma. Ewa, i wa gajangi ŋa, i do gajangi ŋa me. An ga sedne himbi, jinna ke gartu nanti lemine ke hini ini, samaxe ke hini ini keta. A da du yilla na dunya jamba ŋa. O ga tini kebe da ŋa kartagen jamba. A ga bereni kamundi, a ra garini a ga sama xundo, sere hurundo, ho tarano a ra gi wutu. A ra dunya kundunga. Na li, nanti warni lemine ke sama make, yaxanne ke sama make, nanti wa a wutu. A keda, a ga ken noxo di noxo be, lemine ke xar du illa na duɲa xo gundungulle. Lemine ke xar du illa na duɲa xo gundungulle. Yogonu ga tini boynare, yogonu na ti boynago. Aywa, a ra wa ɲini toxo tana woyi, yo xa nke na tu ko toxo no yi. Idan, i toxo kundu ɲa i do gajaŋe ŋa me. Idan, a ga ra duɲa ke ŋa, ke bane xa, a ra du illa xo musine moxo, gundu musine. A ga ra du illa xo gundu musine moxo, ke bane xa, ke ga du illa boynago ke, a ga ra du illa na duɲa xo gamma moxo. I toxo kundu ɲa, i wa ille illene. Jinna ke ga na du illa hoy, nanti wa yaxanne ke ga du illa kebe, kel mpoy raga kennini, an ga na serne himbe. Yaxannen xa na du illa, na duɲa hotanay, hibi raga jinna ke xalle kennini. Mari mu i toxo kundu ɲa, i do gajaŋe ŋa me, i do gajaŋe ŋa me. A ti da xobe kompe, i ko ke hay, yaxa bane ke hay kamana ke ko, parce que a ɲi, a toxo, hunin cawra kidi, nkulle ke ga deberi. Idan, yaxare ke ɲa mulla na ke ɲa sagi moxondi. Idan, jinna ke xosanta da giri i gollun deberi. Idan, a do jinna ke hay gajaŋa kida. Mari mu i toxo kundu ɲa, i toxo kundu ɲa, i do gajaŋe ke wa me. Ke ga na duɲa ke, ke na duɲa ke. Ke ga na duɲa ke, ke na duɲa ke. I toxo kundu ɲa, ma jinna ke ga rini na duɲa ho hunce illi huncimma. A gabe, gabe, gabe. Na duɲa ho illi huncin gabe, gabe, gabe. A ga ra ken deberi. Yaxanne ke xa, a xa ri tunan tummoyinte, a xa ra du illa xari na duɲa selin gamma ŋa. Selin gamma dinka. A ga kamana illi hunci kusu soppi soppi. A ga kamana illi hunci kusu soppi soppi. A ga kamana illi hunci kusu soppi soppi. A wa kamana illi hunci kusu soppi. Xa illi hunci kusu soppi yen noxondi, jinna ke a xari. A xari, aywa, illi hunci bane wano ŋani, ken muxu, ken lo xom luto yogodi. Isan ken illi hunci bane a ga ma ŋiri kita. Ken illi hunci bane a ga ma ŋiri kita. Moyen tarone. Awa, a ra wa du kappa me xadi. Aywa, ken noxodi, a xosanta imbi xore go bagandi. A ta gadi imbi xore go bagandi, imbe ke noxondi, i kunci kenu, mais imbe ke toxe, a ken, imbe ke toxendi kita, i yaxen ŋa, parce que a gadi imbe ke husa katiya, imbe ke toxen nangemi ke yaxen ŋa, a xosinti i yaxa bane ke bonondi. A ta gadi yaxa ke bonondi, ken ni ɲi wa hunen cawraxu ke di. E pa, a toxo, yaxanne ke xa, a xa ra hera deberi, na jimma leti, a ti ji ke goboyen dangani, i kumbenu geni pale ke noxondi, an tini i hay yolene. Daga men po de penga, ma yaxanne keri, na li na jinna keni. A geri jinna keni, jinna ke xurumi. Jinna ke xurumi, a xurumi en palle. Yaxanne ke, a ti, a ga da du sagi moxondi, ken palla a ti dangani ti leti yokke go i katiya. I do yokke gori, a da jiye gore de. A ga da jiye gora noxondi, et puis a da ho ko ji ke di. Ken palla a ti, ti bi haqqi ismillahi al-azam. Ti Alla toxo xore mpaxen dangani. Ay, sigira be ga ken dangani. A ga n xawa digame be saka ken kamara ken digame ko. Nanti, i ke dangani ti ke i huni ma ke nanti nan cagi moxondi. I ga ɲa alhala ke be di, i nan cagi moxondi. Aywa. A ga da ken deberi, i sagi moxondi. I ga sagi moxondi. Mais déjà ken ni i yaxen ken bono. I yaxen bono. Izan ken cabu dangani, i sagi moxondi. Wa i ga sagi moxondi. Ken palle. Ma yaxare ke ga rini, a ga rini seden sohonko. A ga da seden sohonko, ken ni jinna ke ke, a ken xurumi. A ken ga xurumi, wucce ga kara, yaxare ke heten kara kamma. Yaxare ke heten ga kara kamma, an ga sedene himbe, yaxare ɲimme yonkilli bugu. A ga da gajaŋe ke be deberi, ewa ken bankan di ɲa, ma a ma kati toŋone di, ewa a ga yonkilli bugu. A yonkin ga bugu, tunka ɲigo ŋu, a wo siri, do lemme ke batten ŋa. A ga wu, ken palle, debe dunko, a goli ɲa lemma, a komenu ga golli na maxa pale ke noxondi, a ministre nun do kumme tananu. I geri, I ti ɲi hinu ŋa kundu, jinna ke xurumunte ŋa saxa. Eywa, lemme ke xa kerinte ŋa kara ŋa. I da tirindi. A bugu ti xibaare moxo ŋa na koni da. Ken ni xibaare ke teliman ka gere habe ke keti mendi. Ra xitu ɲa wara ke ŋa. Mais ga seri do a biranbe. A ra xibaare moxon ko soro ku gira tirindi. A ra moxon koni da. A ga joppi moxo be. Mais a ga ri ni kiɲama ke dingira kundo. Ken palle, tunka ɲogo li a jangire. A gire xibaarunu ku ŋere moxo be, a ro lemme ke kalle, a ra sunu laga, maga jangirene. Ken ni ɲi da lemme ke ken kiɲandi. Eywa, toxo jangire ke noxondi, maga xaso me ɲaana. Xaso dangiyen palle, a fetelli katti i moxondi, a sagi moxondi. Mais ken ni ɲi, yugo ke yaxa bane ke, a ken ŋa hinnano ŋani. Ken palle, a ti tunka ɲogo ke ti dangani. A ti yaxa bane ke dangani. Yaxa bane ke a diga, a ti tunka ɲogo ke ti dangani. A ti yugo ke, a tan xibaaru ko, a da alliye jamane ke di. Ma ho kita noxondi, a ka ti ti lixiye bane, lixiye bane. A ti haro gampa ɲoge dantu. Haro gampa ɲoge dantu. Bawri, an to alle maxunŋa, ke ɲancige ke mantora kundu gero kita. An to alle maxun cawabu ɲancige ke mantora kundu gero kita. Lemmelli, a ri kara, na sababu ɲa dawo an battenŋa. Yoxa, hari ngam paxa ɲingerantu. Hari ngam paxa ɲingerantu. Bawri, an gan toxan noxu ke, gencinŋa, o xa ɲi toxo o alhala ke moxondi. Yoxa, an gilli an kiɲoyi, a ɲa sababu wa, a da kasaran kiɲoyi. An ken xa, lemme ke digenŋa, na hakkundun tanŋa, a do lemme ke daga ɲorono me. Bawri lemme nda xanu nanti nan xalasiya, nan bugu an poyindi. Xa a ken poyiɲa, a ken dangani helekiyen sababunŋa. Yo xa dinga digame be konan dangani sasa. An na duroxoto. An na duroxoto. An nan bugun debe ke noxondi. Kebe gedin kita. Aw sekenŋa. Yo xa, nta hotana murana maxa, an nan bugu ndebe ke noxondi. Aywa, a ti bugu ndebe noxondi. Aywa, i ma saxay, nanti kisi. Parce que ke ga deberi tunka ɲogo ke ga butu moxo be, i ri simma nanti a warne ho ɲaŋiya. Yo xa ga ti bugu ndebe noxondi, i ke ken xoni bugu, i ma saxay. Ma wucce ga, i ga bara gille tarna. I ma sere ŋerno du batte, i ti an ga ɲini keta ke, a de, a ga digame be ko tonŋu ɲana, an ta mulla i ga ho ɲaniya, mais a na mulla i mbugu debe ke a rita. Yo a ti i ga ken ŋa alhala di do ken dege i ga mi, i nta xa tu i ga noxu tustu. A ti toxo kundu ɲi, i nta ti ga daga noxu be. Aywa, xa i da Alla tiga, bawri yonki ke ken kisinten ni. A ti tere, mi ga xaso ɲana. I ga terende ke noxondi. Aywa, a ti tere, mi ga, a toxo, mi ga xaso ɲana kille ke noxondi. Ken palle i ri simme. I ri simme, i ga ro debe ke noxondi moxo be. I ri simme, i ga ro debe ke noxondi moxo be. A do i simme xadi. Parce que xomi i ga ro debe noxondi, debe hana ke be i ga ro no ŋani. I haga yanqa, a toxo, lihindano ke. Lihindano ke geri bismillah moxo be. Maga daga na i ga i daga suwalla ra ke. Kafi ke be geni maxa no ŋani. Jinna ke be geri illa ni ɲa hunenŋa. I ri simme ken su ko humantenŋa. I ri simme ke su ko humantenŋa. Na ɲi lerni simme xadi. I ro en palle ke debe kundini i huni ma ke. Hin xa ga ɲa moxo be ŋani. Izan i da Alla tiga. Bawri Alla ni tunka ɲa i ga n xawa tigene. Sere an ga na ro hondi honga xoto xoto. A ga na ɲanki an, Alla mpi ke koni ga na ɲa ga maxa. Hi ke ga xoto xoto. Ma halle ga ɲa ga ndangani xeeri ɲi. Bon, a ti i ri sage, i ri debe ke noxondi, i ga jonŋa debe hana ke be di, i ri no ŋani, a ti i ri joxendi, i mulli lo joxendi, na ɲanqe, i ga yanqe, i di sinqenci, i di sinqenci, Sadi ga baka debe noxondi, katta kudangani, soron na maxitu. A ti ken palle yiri, kota sugedi, i wa wunu, i wa simmene. I wa simmene, xomi yaxa bane ke ga kare. Haqa su i ga na simme, i na wu. A ti suguta i wa no ŋani, i wa suguta ke sugunu. Kitabe men bugu ti suguta ke, na suguta ke kono ŋa, suguta ni, suguta liŋe ni, bawra wa simmandini, suguta ke noxondi, a ga sehene i ga ɲi debe ŋa, i ga ɲi moxo be. Aywa, nangirinu ŋani, iri yan palle xadi, hinu ku ga ɲa moxo be. Aywa, a wa kun cugunu suguta ke noxondi. Xa suguta ke noxondi, a wa kono digamen noxondi. Hadamaren men ke na toxa makara, ho tambonŋa ŋa. Alla ga na xanu nanti kebe na ɲaŋa. Ken xa wa ɲaana sikka suntedi. Tunka ŋa na kebe ra kutu, a sababu ke wa rini, sababu ke wa ɲaana. Bawra same tunkanto a xundi, kebe gan xa wa ɲaana, ke ɲa ɲaana. Maremme, a ti toxo ken moxo a di, eywa, i simme i gan xa wa daga debe xore be, i xo santa simme Dar Salam wa, Bagdadi debe. Ke amiru silaminu ɲimman ken ɲi no ɲeyi. Ken ŋen Haruna Rashidiya. Ken ɲugo yimma hata woni maxa ka ke noxondi no ŋa, i gante tu. A ti xusa tolonŋo debe ke, Dar Salam, i simme ken debe nan tilli no ŋa. I ga na kiɲa no ŋa, i na tolonŋo Amirul Mu'mininu ŋa. I na a xibare hibe giri i kita. Ba ti ga kiɲe Bagdadi yere, a xo ma ɲa wuro ɲere. Daga rantiya. Izan, i ga ro debe noxondi ta, i xo santa ke i go kundu ŋiri i yaxe ɲani. Bawri silaminun cunu axe. A ti giri ŋiri, a wa sikki, aywa, a la samante, i xari katti, i da kuɲi. A da kuɲinde ncagandi maxa. Ken palle i da masala, na metirindi, i ga ken noxondi ta, sikkandin xari, a xa ni yaxa bane ɲi. A xari kattoyi, a xa do wa kuɲi, a to dangani, nanti ke xa ni tunŋaranke ɲa, mu ke ɲaniya. Aywa, o ku xa ta dangani, o ku su ni tunŋaranke ɲi. Bawri ke hila ɲi yere, nke xa haxeri, aywa, ndo a wa ken digamen di ta an ken xari. Idan, o soro sikki, o xusanta tere dome. Aywa, o soro sikki ga tere dome ŋani, o ri kiɲa yere. Izan, a ra kutu ɲando gesu, na lo wara ku soro raxe ke. Izan, après, o ro i kamma, o ro i kamma, aywa, nke xa xibaren ni kiyayi. Ɲaxen keren sababu ngiri kiyayi, ngeren cinxa ke xa si a xa sababu ngiri kiyayi. Ken palle, a ka kammani moxon ko, yaxaru kuda, ya bawni, yaxaru kubenu ga ɲi ka harampere ke noxondi, i gari kamma, kebe haga daga xobe saxa noxondi, i likke i gutana ngara likke ŋutu. I ha kammana xibare ke ko, kuɲaranga keta, ken ni Haruna Rashidi me xawanu ŋani. Izan a gara ken ko, yaxare ke xusanta i kitte ɲana a yimme ke moso. A gara yimme moso, a ti an da ke masala, an da ke maxan kutu benu an ga giri ko sasa. A ti an da ku maxan kutu be an ga giri ko sasa. A gella ga na ɲi ku maxan kutu kundu, tunŋaranka xuɲa ga na ɲi. A ti giran na ɲimmen cusa an nan bugu, an nan daga dan pajunŋa. A ɲimmen cusa, an nan bugu, an nan daga dan pajunŋa. Yaxare ke, yigo ke xusanta ti, a ti i ke xa nta bakka, fo ki i na kuttun xa xallen muga. Ken palle, yaxata bane sikkandi, a xari, a xa geri, a xa ta dangani, a ti nke xa xisangani kebe, kebe geri nke kita, an ka finta ku hillu su xallenŋa. An ka fita ku su xallenŋa. A ti sinxen ciyen sababu ngini kebe. A di yaxe ke kereyen xa sababu ngini kebe. Eywa, mi gari ken xa ko. Eywa, mare muslima ko koren damma. O gari kebe kita xa na la ko yaxata bane hillanden xa xallendi ken ni ke yi. A xa xalle ɲemere. Alla ga na xanu tatana, yaxata bane sikkandi, mo gira a xa xallen ko. Gella ga na ɲi haro ga na fursa kita, hoyin noxondi, bara noxondi, koyin noxondi kata ga na gemu bara doronŋa. Eywa, mo giri nalli honne ko xisanu ku ga kuttendi ti Alla i denga, o na ta garo terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xibare be ga dangi, a buguti xibare moxo ŋa na koni dangani.